Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Mau Mencoba Channel. Oke guys, pada kesempatan kali ini sebenarnya eh, aku pengen sharing, berbagi sesuatu yang sebenarnya nggak lazim nih. Nggak lazim. Jadi aku pengen ngangkat sebuah berawal dari cerita ya. Berawal dari cerita masalah jerawat. Awalnya jerawat. Nah, ketika aku punya jerawat itu kan kadang kita bingung mau diapain nih jerawat. Mau dipencet juga nantinya kalau kita pencet itu dia akan meninggalkan bekas yang flek hitam gitu ya. Nah, kemudian aku coba-coba eksperimen dengan produk yang namanya, aku sebutin aja ya, Fresh Care. Jadi produknya ini namanya Fresh Care atau bisa juga Safe Care ataupun yang sejenis dengan ini. Nah, kemudian aku berpikir coba aku olesin ini kan biasa untuk masuk angin atau apa. Tapi eksperimen itu aku coba di jerawat guys. Jadi aku coba oles di jerawat dan beberapa hari kemudian itu kempes guys. Jadi tanpa dia bernanah itu kempes. Alhamdulillah kempes gitu. Ya, kemudian fungsi lain yang mungkin nggak sesuai dengan peruntukannya itu adalah, nah fungsi lain itu aku kan kadang kayak nggak enak di nafas, nggak lega, atau kita mau pilek ataupun batuk ya, mau batuk ataupun mau pilek. Itu aku coba dengan Fresh Care ini, ternyata alhamdulillah yang mau batuk nggak jadi batuk, yang mau pilek flu nggak jadi flu guys. Jadi nggak cuma Fresh Care ya, jadi sejenis ini juga Safe Care juga, aku awalnya pakai Safe Care juga. Jadi ini aku cuman berbagi aja, siapa tahu teman-teman ketika mencoba hal ini juga merasakan efek yang sama. Itu kan berarti ya manfaat dari produk ini lumayan gitu, asik gitu, dan bisa untuk nyembuhin kesehatan kita. Nah, oke, aku mau cobain. Biasa aku kalau ada jerawat, ini contohnya kemarin di sini ada, di sini ada, dan sekarang tuh udah kempes beberapa kali aku oles. Jadi emang rasanya tuh ada panas-panasnya gitu. Nah, sekarang ada nih gini, ini jerawat. Aku kan coba oles. Asem ini kayak acara make up aja guys, enggak ya? Aku cuman pengen nge-share aja. Mudah-mudahan ini berguna juga buat kalian yang punya mungkin ada jerawat kan, kesal mau diapain, kalian punya ini Safe Care, Fresh Care atau apalah yang sejenis dengan kayak gini, terus kalian olesin terus sembuh, itu kan bermanfaat gitu loh. Nah, kemudian biasa aku hirup itu kayak apa sih istilahnya kalau yang dihisap di hidung itu, tapi aku pakai Fresh Care aja gitu. Jadi kayak gini, segar. Itu, dan alhamdulillah ya, aku sudah coba beberapa kali, itu efeknya nggak jadi batuk. Pertama yang rasa-rasanya normalnya nih, mau batuk tapi nggak jadi batuk, terus yang mau pilek nggak jadi pilek. Alhamdulillah ya, mudah-mudahan siapa tahu sih, aku nggak tahu sih kandungan di dalam ini, emang mestinya sih ini obat yang kandungannya pasti luar biasa banget. Oke guys, mungkin itu aja sesi sharing kali ini. Masih pemula juga, aku bingung mau bikin konten apa lagi ya setelah ini. Yang jelas konten-konten di channel aku yang mau mencoba channel ini, aku bakal mencoba sesuatu hal yang baru. Mungkin kalau ada yang bisa aku share. Kalau aku punya sedikit tutorial terhadap aplikasi Android kayak gitu, aku coba buatin, dan mohon supportnya juga untuk channel pemula ini ya. Mudah-mudahan bisa terus membuat sesuatu di YouTube. Oke, thank you guys, bye.